tidur langsung. Kasih hujan tadi. Enak tadi buat. Pakai bajunya ada. Pakai bajunya biar hangat. Mang, ayaan teh, Mang. Ayaan teh. Ini keranjang. Maksudnya bukan 3 ikan, tapi 3 keranjang. Keren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari Minggu ya, Minggu pagi jam 6 pagi kita sudah di spot. Kita mau nyari ikan. Ini hari kedua kita ada di Pelabuhan Ratu ya. Kemarin sore kita mancing, hasilnya nggak ada ikan, pada kosong. Nah, semoga aja hari Minggu pagi ini ikan banyak. Oke deh, saksikan keseruannya ya. Mancing mania mantap. Narik ya. Oh, tangkap luhur. Turunin lagi aja.
Turunin lagi, turunin lagi. Susah ikan, susah ikan. Dalaman ini so mantap nih, dalaman ini. Dalaman 50, 40 sama 50. Wah, keren nih dalam so. Ini dalam so, keren so. Dalamnya. Mana lagi so?
Nih guys, kita ada yang mancing. Tua. Ayo dari ngelempar-lempar. Belum dapat ikan guys. Kemarin belum dapat ikan wae. Aku juga sambil mancing. Nih, aku udah sambil mancing guys. Aku juga dari mancing. Aku dari mancing. Mantap guys. Pecegok.
umpannya so. Sudah hampir 2 jam lebih ya Sul ya. Kita belum dapat strike. Kita sudah berusaha keras. Sudah keliling spot. Tapi ikan belum ada Sul ya. Tadi juga banyak pemancing-pemancing, ada 2 kapal itu nggak dapat ikan. Jadi kesimpulannya bulan ini ikan itu memang nggak ada Sul. Nggak strike ya. Udah gonta ganti umpan masih belum strike. Gonta ganti umpan belum strike. Aduh, udah pindah spot nggak ada strike. Ayo semangat Sul, cari ikan Sul. Kalau cuaca bagus, nggak panas, nggak ada angin, air bagus, tapi ikan nggak ada. Aduh. Beginilah kalau mancing. Tidak setiap mancing itu kita dapat ikan. Kalau kondisinya lagi bagus, ikan ada itu, waduh nikmatnya luar biasa. Kita berusaha terus, berusaha sekuat tenaga.
pulang ya. Harus puas dengan tangan kosong. 12 November 2023. Ikan masih belum ada. Kemungkinan di akhir tahun lah ikan akan ada lagi seperti biasa. Itu ya. Udah dikunci semuanya, sudah dikunci. Mas tolong amanin tuh. Ini bagus banget.
bawa dulu. Oke guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya, biar hari-hari yang akan datang kita mancing lagi seperti biasa. Sama semangat. Semangat itu ya. Masih bagus tuh, lihat tuh. Agak panas. Adi, main bola, Di. Ayo main bola. Guys, kita mau main bola lagi guys. Habis mancing. Kita main bola dulu ya.
bagus.